Allah. Tojjhuna sètan nèka, orèng nèka ta' sokkor tojjhuna sètan. Dâri kanan, dâri kiri, dâri adâ', dâri budi, terros. Sampè'-sampè' sètan nèka èdhâbuwâghi dening Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Inna syaitan yajri ala ibni Adama majrad dam." Saongghuna sètan nèka ajhâlân neng ana' potona Nabi Adam, yakni manossa nèka, majrad dam. Tempat ghilina sètan nèka bisa èlèbâdhi, tempat ghilina dârâ nèka bisa èlèbâdhi sètan. Bâdâ duwâ' ma'na è ka'dinto. Bâdâ sè adhâbu majrad dam, yakni hanya kinayah. Dhâddhi, sètan nèka ajhâlân neng manossa neng jhâlân-jhâlânna dârâ. Maksoddhâ kinayah, sakèng dâri ta' ambuna sètan nèka aghudhâ manossa sampè' dhi-andhiyaghi padâna lân-jhâlânna dârâ.